Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa, karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 21 ma mwai wa 12. Watinda ata? Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi kũleana na ũneeni wa mwĩki wa masavu ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya ilovia sya kaunti. Wĩtano kumw'a kwĩ aĩmi Kenya kũtũmĩa mbolea ĩla silikalĩ ĩkumya ya thooa mũnini nĩ kana kwongela ũsyaĩthya wa lĩu. Amemba ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano kũtwaĩĩsya mboya mayumanĩa kĩko kya lĩu mĩũndanĩ yoo kũvuvwa ndawa nthũku. Na mũvĩa wa ũkui kauntinĩ ya Makueni wĩ mwamba na NTSA kũtwaĩĩsya ũneenany'a ĩũlũ wa kũola mbanga. Kaunti ya Makueni nĩ ya kelĩ kwa mbanga mbingĩ vaa Kenya. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nayo nĩ Mercy wa Kĩtaka. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlye twambĩĩe maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masakũ, maũvoo makonetye mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, na ũla nĩ Francis Mwangangi, nĩwaleana na ũneeni wa mwĩki wa masavu kana kaunti ya Masakũ nĩ ĩmwe katĩ wa ila itũmĩĩte ilovia nini vyũ katĩ wa ila kaunti ĩĩ ĩkwataa kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Ayasya kĩĩ kĩnatumie na kũlea kwĩthĩwa na ũneeni mwaĩlu katĩ wa kaunti na ovisi wa mwĩki wa masavu kana Auditor General na ũla wa mũtwaĩĩsya wa budget kana Controller of Budget. Kavindanĩ kau, Mwangangi nĩwathana kana vai mĩlati yambĩĩw'e nĩ silikalĩ mbĩtũku ĩkũekwa kũũngama. Ayasya silikalĩ ya oyu nĩyĩkĩte mĩlati kũsũvĩa na kũminĩĩa mĩlati ĩla ĩte mĩmine kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatetheka. Livoti yũmbanĩtw'e kwaku nĩwe Stephen Mwema. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaleana vyũ na ũneeni wa mwĩki mũnene wa masavu ma silikalĩ, Margaret Nyakang'o, kana kaunti ya Masakũ nĩ ĩmwe katĩ wa kaunti ila itanatũmĩa ilovia o na ĩmwe nthĩnĩ wa maendeeo mwakanĩ ũũ wa silikalĩ. Mwangangi easya kĩĩ kyumanĩte na kũlea kwĩthĩwa na ũneenany'a mwaĩlu katĩ wa silikalĩ ya kaunti na ovisi wa mwĩki wa masavu, Controller of Budget. Vai o na kaunti isu syĩ syonthe syaatĩĩwa syĩ kenda. Ũw'o wa w'o, Controller of Budget wĩw'a amwĩa, nĩneetisye information ĩĩ, maybe nĩyo ndaanewa in time. Kĩla, ũsu now'o thĩna ũla mũnene. Nyie ndiũtetea any governor here, na ndiũtetea governor Wavinya Ndeti ena kanyw'a waitetea. Na ndiũtetea Governor Sakaja na Cecily Mbarire na ala angĩ, ndi mũndũ ngũtetea ato, lakini ũw'o wĩtiaa nzĩa. The truth is, vaiĩ ĩvinda kuma talika ovisinĩ kuma mwai, quarter ya mbee ya this financial year, ĩno ya mwai wa mũonza kũkovika mwai wa mũonza kũkovika mwa nyanya na wa kenda, vaiĩ ĩvinda tũnathũkũma tondũ tũnathũkũmie ĩvinda. Nũndũ mbua andũ meũlilikana, kwĩ ona masilanga maendee mokie ĩthĩwa mbua malika kĩw'ũ, manaseũviw'e during that period. During that period tũnaseũvisye, nĩ tũnakũnie maũndũ maingĩ ma nzĩa, twakũna maũndũ ona masivitalĩ makwa, na mevo I can provide a list. Kavindanĩ kau, Mwangangi nĩwaathana kana vai mĩlati yambĩĩwe nĩ silikalĩ mbĩtu ĩkũekwa kũũngama. Ayasya silikalĩ ya oyu nĩyĩkĩte mĩtalatala ya kwĩana kũsũvĩa mĩlati ĩĩ na kũminĩĩa ĩla ĩte mĩmine kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatetheka. People's Park nĩtĩendee na ũmyũkĩlya mũno. Ti ndeke. Kĩla kĩnaĩ vo nĩ kwĩ mbua tũilika, ndĩnaĩ na budget ya ũmĩsupport. Nũndũ serikali ithũkũmaa nĩ kana nĩ lazima wose ĩla public opinion ya mwene nthĩ enda ata wa Masakũ. Kya kelĩ, ende kwata nendi. Kya katatũ, mawoni asu yĩtwa yĩkalĩla nthĩ nĩ kana ũvanĩĩe mbesa. Yu thĩna ũla ũnaĩ mũnene kwĩmbwa tĩnaĩ na provision ya People's Park, lakini oyu ona ũkaivovo nĩwĩthĩa nĩtendee na kũimprove. Nũndũ tĩona kĩla ngavana kĩla one wĩthĩĩtwe ayĩka nĩ kana tĩmĩseũvye wĩsethĩa nĩyembwa not only a county facility but also an international conference center andũ matonya kũmbanĩa. Mwangangi ĩngĩ nĩwaathana kũthũkũma kwa vakuvĩ na ngavana wa kaunti ĩ Mwandu Wavinya Ndeti kũĩkĩĩthya kaunti ya Masakũ nĩyathi na mbee na kana mwene nthĩ nĩwatetheka na ũtongoi mwaĩlu. Political stability is very important. Yani, kwĩmbwa vate na mathĩna ma siasa, Kwoou kĩ nye na kĩndũ priority number one nĩ kũthũkũma closely mũno na ngavana wa Masakũ Wavinya wa Ndeti, nĩ kenda andũ maitũ makatetheke. Ũkoona taana na takwatya maũndũ angĩ, a ene nthĩ ĩmwe maũmĩa. Mũsaala wakwa nũũlikaa, wa ngavana nũũlikaa, lakini ene nthĩ maendee vethĩa vena ngewa. Kwoou oyu tĩikwetye ngewa ya siasa, nĩ kwamba ũthũkũma andũ. Ngewa ya siasa ĩkoka na tĩkaikũna at the right time. Nĩvoya Ngai pyũ, kaunti ĩĩ ĩendee kwĩmbwa na mũuo wa kĩsiasa, ngwatanĩo ya atongoi na ya ene nthĩ. Tũendee yu tũendee nĩ kana wĩsethĩa kaunti yaitũ nĩyathũkũmĩka nesa na nĩtwaendeea nesa. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, vala wĩtano nĩ wa ũmwe kwĩ aĩmi mavikie kwĩthĩwa mayosa ĩvuso na kũtũmĩa mbolea ĩla ĩkwĩthĩwa yĩnyaĩĩkw'a nĩ silikalĩ kwa thooa mũnini. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kũla kwĩ we minista mũvea wa ũĩmi na indo, Mithika Linturi, aineena kĩsukĩonĩ kya meli mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala weethĩwa aivingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya mbolea ya tani 45,000 kwĩ aĩmi ma maianĩ vaa nthĩ ya Kenya. Minista ũũ nĩwaweta kana mbolea ĩngĩ ya lĩu ta mbemba na malĩu angĩ ma mĩũndanĩ ĩkambĩĩsya kũnyaĩĩkw'a mwakanĩ twathi mwainĩ wa kelĩ nĩ kana aĩmi mavikĩĩe kwĩyũmbanĩsya mbua nĩ kana kwaĩlya ngetha ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya silikalĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Livoti yake Angelina Mose. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, minista wa ũĩmi na indo Mithika Linturi nĩwamakũlya aĩmi vaa nthĩ ya Kenya kwosa ĩvuso yĩĩ ya silikalĩ kũete mbolea ya thooa mũnini nĩ kana kwaĩlya ũĩmi na ngetha kwingĩva. So tunaambia wakulima, sababu pesa ama bei ya fertilizer imeenda chini, basi kama ulikuwa unatumia fertilizer mfuko moja kwa ekari, tafadhali anza kutumia mbili, sababu pesa ama bei tumeteremsha chini, na vile unaweka fertilizer mingi kwa mimea yako, ndivyo itakuwa na mazao mingi zaidi. Kwa hivyo utaweza kupata pesa mingi zaidi, mazao yatazidi, na kila mkulima basi atakuwa anapata pesa. Nũkũweta kana mwakanĩ ũkĩte nĩmakwambĩĩsya kũnyaĩĩkya mbolea ya mbemba na malĩu angĩ ma mũũndanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya mbua kwĩ aĩmi, nĩ kana mavikĩe kũkwata lĩu wa kwĩana kũtetheesya silikalĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩtina wa lĩu kũkwatĩkana kwa wingĩ. We are telling our farmers, please, by the time we are getting to mid-February, there will be sufficient fertilizer now for the second planting season that we are getting into. So please make sure you be able to visit our NCPB stores and other stores that we are using for you to be able to access fertilizer. Nũkũweta kana silikalĩ yĩ na mũvango wa kũsyaĩthya lĩu mwingĩ na nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyanĩĩa kwĩsĩla ũĩmi. Wacha niseme ya kwamba in the year 2024, long and short rains, the government's projections or commitment is to avail to the tune of 7 million bags to our Kenyan farmers, because we want this fertilizer available to our farmers, because we must be able to give back and appreciate the goodwill that we have seen from our farmers, and I must also thank our farmers profusely for coming out to support the government's cause towards reducing cost of living. And the cost of living can only be achieved through our people getting back to the farms. O na wĩ vo, Linturi nũkũweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na silikalĩ sya kaunti kũĩkĩĩthya kana ve na warehouse sya kwĩana sya kwia fertilizer ũla silikalĩ ĩkũete kuma nza nĩ kana kĩla mũĩmi avikĩe kũũkwata kwa mĩtũkĩ. We've also working a mechanism with our county governments to ensure the last mile delivery is achieved through our collaboration between the national government and the county governments, where we have told the county governors to look or get warehouses where we will be able to take the fertilizer, and then they will be able to get the warehouses, and my ministry will be able to provide the technical experts with the gadgets and the software required for the dispensation of fertilizer through the e-voucher system. Ũu woka kavindanĩ kala minista ũũ evikĩte nthĩnĩ wa poti ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya tani 45,000 na ala nĩ makunia 900,000 kwĩ aĩmi ma maianĩ. Awete kana mbolea ĩĩ nĩkwambĩĩa kũnyaĩĩkyw'a kwĩ aĩmi kyumwanĩ kyũkĩte wa kwambĩlĩlya. That the fertilizer that we are flagging off here today, by Monday or this weekend, this fertilizer will be in our tea buying centers. So those that have registered themselves for fertilizer, please don't waste time. Let's celebrate Christmas by making sure that our stores in our villages, in our homes, have the fertilizer required so that we are able to really take full advantage of the good rains that the Lord has been able to give us. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, twĩsyokethya kauntinĩ ya Masakũ, vala ene nthĩ na ala nĩ amemba ma ngwatanĩo ya mĩũnda wa, kana mũũnda wa matu wendano kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaumanĩa vanene syĩko sya ũng'endu vala meũteta kana nĩmakũsĩĩe mĩtuo ya lĩu woo kũvuvwa ndawa nthũku vala memba syoo, kana mbemba syoo isionĩ imwe ikũnĩtwe ndawa na kwambĩĩa kũma. Matongoew'e nĩ ũũngamĩi wa mũũnda ũũ nĩmendaa maovisa kwĩka ũkunĩkĩli vamwe na maovisa ma volisi kuma Matũngũlũ matwaĩsye ũkunĩkĩli mũvyũ na kwosa matambya kwa ala maendee na ananga malĩ ĩno na ĩla ĩmakuĩte ĩvinda yĩito maimĩmantha. Aa nĩmalasimĩka kũtoeesya mboya nguvĩ mĩũndanĩ ũũ kumana na mũtuo ũũ wĩthĩĩtwe ũimaũmĩsya. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Mũtongoi ũla ũngamĩte ta mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, James Mwovi, na Cyrus Mutunga, ũla nĩ ovisa mũnene wa ngwatanĩo ĩno ya aĩmi ma matu wendano, maelesya kana nũndũ wa kũmakya kwĩthĩwa mũũnda woo wambĩĩie ũkũnwa ndawa na mbemba kana mboso ila mavandĩte mĩũndanĩ kũendeea na kũma, maosa ĩvuso na kũtwaĩsya mboya syĩ mwanya kumanĩa kĩĩ mĩũndanĩ yoo. Na ũkeke Ngai mũsumbĩ nake ũndũ ũkwenda alea kũvĩndũka Ngai mũsumbĩ. Ithyĩ members ma wendano twĩnambĩlikile mũũndanĩ na twaĩma, na lĩu nĩ mũseo, na lĩu nĩ mũnene. Lakini twooka mũũndanĩ teethĩa ve mũndũ ũkũtwanangĩa lĩu witũ, ekũna ndawa ya yĩia mũũndanĩ witũ. Na syumwa ilĩ nthelu, kũnaĩ kũneethĩwa ũng'ei na kũya mũũndanĩ. Ũng'ei ũnakĩte ta ũvangĩthw'a nũmwe ũla tũkũkita nake, na akathi kũripoti ndasya nithyĩ tũthie syĩndũ isu. No Ngai atũtongoesya tũnaĩ tũkwatie andũ ala mothie onthe tĩkamatwaa volisi, na athi kw'o aendete ayenda ũmaumya, na ayenda kũvĩndũa asye na andũ ala me mũũndanĩ manengetwe nĩ koti mũũnda. Ĩndĩ ũseo ũla wĩvo nĩ kana twasisya Mbaivo, nĩtwona kana Ngai anengie Farao ngoo mbetu. Nũndũ no twĩsĩ mũndũ ũla ũendee na ũtwĩkany'a mĩthũmbi ĩno, yu nũvikie vandũ va ũũ lĩu twavanda nũkũtũkũnĩa ndawa. Yu Farao anengiwe, aekiwe nĩ Ngai, e na itumi syake, esĩkĩe akoka kũnanĩw'a na jeshi yake yonthe. Twĩtũnga mũvea nũndũ wa ala matetete mũũnda, na nĩtũũvoya Ngai mũno, na mũndũ ũla wĩthwa atũmanĩte, o nake ekwatye e vala ũĩ, akomete, amanye ĩmũumanĩe vyũ, na kwa Ngai ĩmũumanĩe. Yu mĩũnda yoo na ĩla yĩendee na kwĩka nesa, me na wia kana nĩtonya ũtambaĩkw'a na lĩu woo kwanangwa, vala mendaa maovisa ma volisi kuma Matũngũlũ na ala makwĩka ũkunĩkĩli mosa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũsyĩmana na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya maũndũ aya mathũku ma kũima mwene nthĩ malĩ yake ĩla ũmanthĩte na yutia ingĩ. Na nĩkũlya silikalĩ, county, silikalĩ ya Matũngũlũ sub-county, DCIO na OCPD machunguse kĩndũ kĩĩ mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, kana matũnenge mũndũ ũũ ũkũtwanangĩa lĩu wĩ mũũndanĩ. Nũndũ lĩu wĩ mũũndanĩ nĩ wa syana, nĩ wa andũ aima, nĩ lĩu wa indo, nĩ lĩu wa nyamũ. Na wona mũndũ ũkwĩka ũu, ona nĩkĩa mũndũ sumu. Kwoou kĩndũ kyu kyosewe atũa mĩtũkĩ mũno ũndũ vatonyekana, tĩmanyĩke mũndũ ũũ ũka mĩũndanĩ kwitũ ũtũkũnĩa ndawa nũũ. Nĩtathiũũka mĩũndanĩ ĩngĩ kũla ũmwe ũla ũnatinda tũathĩnasya andũ, ũnaendie avuva ndawa, lĩu wooma, avuva ndawa ya kũmya lĩu. Surely, ũsu nĩ mũndũ ũtaetete thayũ. Ũsu mũndũ ona tĩĩsĩ, nũndũ is worse than a criminal, is somebody who is a murderer. Andũ mena thĩna, ũndũ mena thĩna ũilyĩ makaĩma, ũndũ maĩmĩte na thĩna, na lĩu wamea, ũivuva ndawa, ona we, ona ndwaĩle tha wĩ, you are not an human. Na nengĩ tĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nakyo, nake Ngai nũkũi ũkũkũna mũnzi ũla waĩlĩte. Maũndũ ma ũvĩngĩsĩku nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa ene nthĩ aya makũsĩwe matukũ kauta, na nĩmaweta yu kana nĩmeosea matambya metu ala mekwĩthĩa maĩka maũndũ mataĩlĩte mũũndanĩ ũyũ woo. Na yu ĩtina wa kũĩma mũũnda, nũkuĩte mbesa mbingĩ, amemba, ũkesa ĩthĩa eũka akethĩa mũũnda wĩ na thĩna ona indo ĩsiũwetwa vovo syũke ũya. Nĩĩkwatya kana kwĩ yũa yingĩvĩte ũu, o naku ũkakwatya mũndũ aĩthĩtye mũũnda kana aikũna ndawa. Imagine mũndũ ũsu waĩlĩte kũmwĩka ata? Maa mĩũndanĩ ĩno vaa Wendano namba 4, na mũũnda ũnatũaa wĩ kĩtheka, na mũndũ ũsu ũkũtũvĩvĩsya mbemba kenda twĩkakwate wĩa vaa asindwe, na ketha nĩ mũtũme, ewe ũsu ũmũtũmĩte ndakasyoke ĩngĩ vaa, na ũla tũũkwatĩa mũũndanĩ ũũ, ona ithi nithi tũkũĩma, ĩtũndili nake. Kwanza mũndũ ũla twĩsa ĩthĩa ndavuva ndawa vaa ate mũtũme nĩ mwene mũũnda, ĩtũndili nake. Mũũnda ũũ maiweta ta wĩna ũnĩko kwao mũnene kwĩthĩwa ũetete mawĩa kwĩ amũika ma isio ithi na kũmavathana na maũndũ angĩ mathũku, maileana na maũndũ ala matonya kũtwaĩwa na kũĩthya ũvathũkanu na ngwatanĩo yoo kana vitisyo mĩũndanĩ. Kuma vu wamina kũseũvw'a wĩna lĩu mũseo, na nĩtũtekethete kũcreatĩwa employment na ala makomboete mĩũnda. Kwoou twĩasya mũũnda ũendee nesa tũkwate wĩa. Wootũmana, nĩtĩsĩ nuo ũkeie ũtũmana lĩu ũkavĩvw'a. O mĩtũkĩ nũũmanya kana you have caused what we call treason. Na Ngai naũtethye, na ũyĩkalaa o mũno, ũyona, wonae mĩũnda ya Wendano yĩ ĩmwe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nengane mbee waku, na ũkatwonee ũseo, na ũkatũvangũle metho. Tũisonga na mbee, twelekela kũya kaũndĩnĩ ya Makueni, vala mũvĩa wa ũkui kaũndĩnĩ ya Makueni wĩ mwamba na mũvĩa wa NTSA, na ene matatũ na ngalĩ sya ũkui nĩmatwaĩsye ũneenany'a wa ũndũ wa kũsiĩĩa imwe sya mbanga ila ikete kwĩkĩka Makueni na ila syĩkĩĩte kaũndĩ ya Makueni namba 2 Kenya yonthe kwa kwĩthĩwa na mbanga mbingĩ ila syĩkĩkĩte ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ sikũkũ. Minista mũvĩanĩ wa ũkui kaũndĩnĩ ya Makueni, Engineer Sebastian, akĩweta amwe ma mawĩw'ano ala mekĩa nĩ vamwe na kũĩkĩĩthya kana vai ngalĩ kwĩthĩwa yĩkua andũ aingĩ kũvĩtũka ũndũ yĩtĩkĩlĩtw'e kana excess, kũthi na spidi yĩ ĩũlũ, katĩ wa maũndũ angĩ. Ũmbano ũũ wĩvikĩtwe nĩ ovisaa mũnene wa NTSA, Paul Mbuchi. Livoti yũmbanĩtwe nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. Kwĩanana na afisa ũũ kuma mũvĩanĩ wa NTSA vaa Kenya, Paul Mbuchi, nĩ kana mbanga ila syũkĩte siete asala nene kwa Kenya yonthe, na mũno mũno syũkany'a na ũtwai ũtaĩlĩte wa ngalĩ kuma kũla kwĩ mateleva, na kĩtumi nĩ ũu kwenda mamanye kana yĩla matwaĩte ngalĩ makuĩte mathayũ ma andũ mekwetw'e nĩ andũ angĩ. Sababu ambazo zinaleta ajali sana sana kwa asilimia kubwa ni madereva wetu kukosa umakinifu kwa barabarani. Kwa hivyo tungeomba madereva wetu wazingatie na wakumbuke wamebeba binadamu. Kavindanĩ kau namo ene matatũ nĩmaweta kana nĩmekwĩkĩa mũkaso kũĩkĩĩthya kana mateleva nĩmathũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte vate kũkua andũ kũvĩtũka kĩasi. Engineer Sebastian Choni nĩ mwaziri kana minista mũvĩanĩ wa ũkui ũla waĩkĩĩthya ndeto ii, ĩngĩ akĩweta kana nĩmekwĩkĩa ũneenany'a na kaũndi ila ingĩ kenda kũĩkĩĩthya matatũ ii na ĩvĩthw'a koti kelĩ. Kuma yu na kũthi na mbee, nĩtũũneena na mateleva maitũ, nũndũ twaisye statistics syonany'a maajali maingĩ ala methĩĩtwe mayĩkĩka nĩ kumana na mavĩtyo ma ndeleva, either kũ overtake naĩ, overspeeding, ngalĩ kũkuĩthw'a abiria aingĩ mbee wa ũndũ yaĩlĩte kũkua, mateleva aingĩ kũtwaa ngalĩ me under influence ya alcohol kana o drugs ingĩ. Kwoou nĩtweew'ana kana ithyĩ ta viongozi ma SACCOs nĩtũũthi tũneene na mateleva maitũ in our respective SACCOs, tũhakikishe ya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas ona kũthi na mbee kũikũkua excess. Wenye magari ya matatu wamesema kwamba kuna shida ya kulipa kodi, mara sehemu wanafanya biashara kaunti tofauti na wanalipa kodi kila kaunti. Kwa hiyo wameomba kama kuna jinsi tunaweza kushirikiana na hizo kaunti ndio waweze kulipa tu sehemu moja ambayo, na hiyo kodi inakubalika hizo kaunti zingine. Hiyo ni jambo tumewaambia kwamba tutaenda kujadiliana na wenzetu na tutaweza kuwapatia jibu. Kĩkalo kĩĩ kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Green Park vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu kuma kauntinĩ ya Makueni yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ũkathi vaasa. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nĩwe wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩenda kwosa mwanya ũũ nĩmekwatĩsye Akenya monthe, na mũno mũno ala maitũ mekũya kwa Ũkamba, sikũkũ nzeo ya ĩsyawa ya Yesũ Klĩsto. Wĩto wakwa nĩ nũndũ kwĩna mathĩna, ũla mũndũ ũla wĩna kaindo nethĩwe na ĩvinda ya kwathĩsya ala mate nako, kana kĩla mũndũ ew'e mwaka nũthelile nesa. Ngĩmekwatĩsya mwaka mweũ mũseo wa 2024, mboya syakwa nĩ Ngai amanenge ũima wa mwĩĩ, na amanenge ũthwii, na syĩndũ nzeo, ila nzeo syonthe syendekanaa kwa mũndũ, Mwĩai amaathime nasyo mwaka wa 2024. Kwoou kwa ũkuvĩ nasye, Happy New 2024 for all Kenyans and more specifically to the Kamba community. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ wake thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#. Na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina ĩmwe mala elĩ, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya ayumbe na maseneta ala me mamutha me mwanya KEDIPA yĩ nzĩanĩ kũalyũla ũthũkũmi wa board ĩla yĩũngamĩte maũndũ ma ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya ya NCPWD, no kana kũtiũkya maũthũkũmi onthe ma nzama ĩĩ ala kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ makwamĩte silikalĩnĩ ya katĩ. Mũyumbe mwoloote Ndakĩtalĩ Bishop Jackson Kosgei aweta kana ona kũtw'ĩka maũndũnĩ ma ũtongoi na ũteti nĩvethĩĩtwe na matambya kauta mosetwe kũete wĩananu, ve na sekta mbingĩ sya vata vyũ ila ũthũkũmi wasyo wĩthĩĩtwe ũivathũla ene nthĩ ala me na mamutha me mwanya myaka 13 kuma katiba keũ kavĩtũkĩthw'a. Twĩnengelelw'a livoti ĩĩ nĩwe Benjamin Mwaka. Syama sya kĩũteti nĩsyakathĩwa ta itatĩte mũno kũĩkĩĩthya nĩsyaete wĩananu maũndũnĩ ma ũteti na ũtongoi. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa mwĩano wa andũ ala me mamutha me mwanya maũndũnĩ ma ũteti na ũtongoi wa syama, mũyumbe mwoloote Doctor Bishop Jackson Kosgei nĩwaweta kwĩsĩla syama ii, oyu agenda mbingĩ sya andũ ala me mamutha me mwanya syĩ mesanĩ nene ya ũneenany'a, vala aingĩ me ũtongoinĩ wa syama na angĩ aingĩ ũtongoinĩ ngavanĩ sya silikalĩ. Juhudi za kupigania haki na nafasi za watu ambao wanaishi na ulemavu ni kwamba imezaa matunda. And I think we want to appreciate the political parties that have demonstrated the willingness and action that tonight they were awarded with a certificate of recognition, within and according to how much they have participated in dealing with the agenda positively regarding disability agenda in the country. Ona ũu wĩ o vo, amwe ma atongoi ano nthĩnĩ wa syama kĩvathũkany'o nĩmaĩvĩa mĩvĩa ĩmwe ya silikalĩ ta ovisi wa mũandĩkĩthya wa syama, o ũndũ ũmwe na mũvĩa wa ũkui, yĩĩkĩĩthye nĩyeekĩa mĩtalatala myaĩlu ya kũete wĩananu nthĩnĩ wa ũkui wa awanda kwa andũ ala me mamutha me mwanya. We note that the journey is quite tough, especially because even as we do a lot of work in the political parties, when you go to the ORPP and the IEBC, wakati mwingine ikipewa list majina na political party, they don't gazette. Well, our country transportation is not inclusive, and it's really, really straining to the persons with disability, where we don't have accessible routes to the bus station, and the buses are not that much accessible for one to get or one to move out. And the seats that have been placed for the persons with disability are just based on who comes first. Bishop Kosgei, na ũla nĩ memba nzamanĩ ya ayumbe ala me mamutha me mwanya, yani Kenya Disability Parliamentary Association, KEDIPA, nĩwaweta ve na sekta mbee wa itano ila syĩenda matambya ma mĩtũkĩ moswe, ta sekta ya ũkui, ũiiti, kĩsomo, leba, waki wa nyũmba na ũthũkũmi wa silikalĩ, yani public service, ila kwa myaka yu syĩthĩĩtwe iivathũla vanene ene nthĩ ano kĩ-ũthũkũmi. Kinachohitajika ni kuhifadhi ile ambayo yamepatikana na pia tufanyie kazi ile haijafikiwa katika huduma ya afya, katika elimu, katika miundo msingi kama vile ambavyo mijengo, mabarabara, vyombo vya uchukuzi na nafasi ya uajiri, hata katika ile ambayo tunasema nafasi ya, tuseme, kutoa kampuni, I mean, zile sabuni, contract za kufanya kazi, huduma katika taifa. kwamba nafasi haijapewa ya kutosha. Na yu eweta kwĩsĩla ngwatanĩo ĩĩ ya ayumbe nĩmekũalyũla mwĩao ũla ũtwĩe vo wa kũlũnga ũthũkũmi wa nzama ya kũũngamĩa andũ ala me mamutha me mwanya vaa Kenya, no kana kũĩkĩĩthya nĩyatiũkya ũthũkũmi wayo na mĩtalatala yake yonthe kũendany'a na mawatho ma kĩkatiba, na mũno mũno katiba ka oyu ka mwaka wa 2010. For the last 3 years, we've been working on disability inclusion in the political parties, and it has led to, I mean, buying the idea of disability inclusion. We've seen so many persons with disabilities participating as electorates and candidates. And I think going forward, we are now focused on inclusive governance. So we want to review it to make sure that it is reflecting on the counties and that to make it relevant, I mean, align, not relevant, but to align it with our constitution, 2010 constitution. This way, it ties the national government and the county government to participate in all functions and service to the citizen. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Kumana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ ya kũtanĩa sikũkũ ya Christmas, nĩvatonyeka ũtalo mũnene na ũla wa ala methĩawa na mamutha me mwanya na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla yĩna ũkwati mũnini makaema ũtanĩa sikũkũ ĩno ũndũ vaĩlĩte. Ũũ nĩ kwĩanana nake we mwene kĩvĩla wa makontrakta kauntinĩ ya Masaku, Kĩlei Mũtinda, ndaneena ĩvindanĩ ĩla wanyaĩĩkĩsya ikundi kĩvathũkany'o kuma Mwala, Ũkamba wa Masaku, syĩndũ sya kũtanĩa sikũkũ wĩvo mũtu wa nganũ na mauta. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Daniel Mwongela. Ngai akũathime mũno. Mwene kĩvĩla wa makontrakta va Masaku, Barclay Kĩlei Mũtinda, ndaneena ĩvindanĩ ĩla watongoesye ĩseso ya kũaa sikũkũ, mũthemba wa mũtu, mauta, katĩ wa syĩndũ ingĩ, kwa ikundi sya ndiwa, andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, o ũndũ ũmwe na ala maumĩte mĩsyĩnĩ mbinĩĩe kĩ-ũkwati, nĩwaelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ nĩvatonyeka mĩsyĩ mbingĩ ĩkaema ũtanĩa sikũkũ. Ndakũlya andũ ala ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ asu na kũmaĩlĩlya sikũkũ yoo nĩ kenda matonye ũtana ta andũ ala angĩ. Nĩmwĩsĩ kwĩ ndiwa na kwĩ andũ metawa people with disability, kana andũ ala me mamutha monzu. Ũmũnthĩ nĩ kĩsionĩ kya Vyũlya, na nanenga andũ ala me mamutha monzu sikũkũ. Twamanenga mauta, twamanenga mũtu, nũndũ nĩmwĩsĩ kana Christmas kwĩ andũ methaa matetonya, na andũ ala me mamutha monzu nĩmo target yakwa. Tũnanenganie Kĩbaũnĩ, no ũmũnthĩ nasya nanengana Vyũlya, na nauma Vyũlya nĩnoka nanengana Mwala. Kwĩ na nzaa, na andũ aingĩ me na nzaa kĩsionĩ kitũ kya Ũkamba, na kũketha andũ aingĩ me na ngoo ya ũlau na ya kwĩka nesa nĩ ũtetheesya ikundi ici vulnerable, ndiwa, na mũno mũno andũ asu me mamutha monzu, kana people with disability, nĩ kana wĩthĩe nĩmatetheka. Nĩ ũneeni ũla wathingĩlĩlwa mũno nĩ andũ ala matetheka, ala namo makũlya atongoi ala asakũe na ala me na ũtonyi meyumĩlye na kũlika isionĩ sya ndũanĩ kũtetheesya ene nthĩ na lĩu, o ũndũ ũmwe na syĩndũ sya ũtanĩa sikũkũ, nũndũ aingĩ moo nĩmaendee na kũnyamaa mũno. Tũmatavikĩa kwona sikũkũ, na amanenga sikũkũ, na ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ yĩ na mũisyo mũnene mũno kwĩsĩla ngalama ya maisa, nũndũ kwĩ andũ aingĩ ona me ũkomou, ona matesĩ kana nĩmeũya sikũkũ. Na atongoi ala angĩ keka meĩka ta Mheshimiwa Kĩlei, andũ no mokile na mayona mbee. Andũ ala angĩ mũsakũĩtwe na mwĩ kũla kũngĩ, nĩtwamũkũlya ĩtha ve mwanya, kana ĩtha ĩvatonyeka mũkanengwa andũ sikũkũ, nũndũ sikũkũ ĩno yũkĩte ve mũndũ ũteya kĩndũ. Ve mũndũ ũkomie ũu, na kĩla tũya kingĩ tĩya nyũnyi, na ĩ nyũnyi ũndũ tũya ii na kĩndũ kĩngĩ. Kwoou ĩtwamũkũlya, nĩ kana mũtũmanthĩae o kĩndũ, nĩ kana ũkesa ĩthĩa ona ĩla tũmũsakũa, tũmũsakũa tĩsĩ mũndũ mũkatũtethya ĩvinda ĩla yĩngĩ yũkĩte. Tũnga mũvea nũndũ wake, na tũyasya andũ onthe me na ũkwati wa kĩvathũkany'o mose ngelekany'o yake, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmatethya andũ ala matetonya, andũ disabled. Nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ twĩ ĩvindanĩ yũmũ mũno vyũ, na ethwa yĩitonyeka na andũ ala meũthũkũma, nao ala matetonya makatonya ata? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kabaa, Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Twelekele kũya kauntinĩ ya Kitui, nayo silikalĩ nĩyakũlw'a kwambĩĩsya ĩseso ya kũmavundĩsya amwaitũ vata wa kũtethekea masivitalĩnĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kũola syĩko sya kwasya syana nini kavindanĩ kala siũsyawa nza wa masivitalĩ. Ũkũlyo waumw'a nĩ Vincent Munyoki, mũtongoi wa ĩkundi ya Vincent Munyoki Foundation, kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso ya kũtaa amwaitũ ĩũlũ wa vata wa kũthi masivitalĩnĩ yĩla meteelete kũkwata mwana ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ikw'ũ sya syana nini, vamwe na kũvundĩsya amwaitũ nzĩa sya kũtetheesya mũika kũkitana na mũisyo wa kũkua mavu mate na mũvango. Ĩseso yĩla yatwaĩw'a sivitalĩnĩ wa Mũthale Mission, ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, vala amwaitũ mevikĩte maũvundĩsyonĩ asu. Livoti yake Onesmus Talo. Ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Vincent Munyoki Foundation nĩyatwaĩsye kyathĩ kya kũtaa amwaitũ ĩũlũ wa kũtambũka masivitalĩnĩ ĩla mavikĩa na kũitava no kana kũsiswa ũima woo wa mwĩĩ, vamwe na kũkwata motao ĩũlũ wa ũsũvĩku wa ũima woo wa mwĩĩ ĩvindanĩ yĩu. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kyatwaĩwa sivitalĩnĩ wa Mũthale Mission ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩu, mũtongoi wa kĩkundi kĩĩ, Ndakĩtalĩ Vincent Munyoki, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaĩle kwosa ĩvuso ya kũvundĩsya amwaitũ isionĩ sya ndũanĩ vata wa kũtethekea masivitalĩnĩ. Ũmũnthĩ twĩ Mũthale Mission Hospital, vala tũendeesye sensitization kana kũsomethya ndũa umuhimu wa kũka sivitalĩ, andũ ala me iveti ila syĩ mbito kũka sivitalĩ, na twĩmasomethya ĩngĩ ũthũku wa ila twĩtaa teenage pregnancies, kana kũkwata mavu twĩ syana. Twamavundĩsya twamea kwĩna wongeleku mũnene wa mũthelo katika syana sitũ ila syũsyawa. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, amwaitũ aya nĩmakwata mwanya wa kũmanyĩsya ĩũlũ wa nzĩa sya kũtaa amwaika ĩũlũ wa kwĩvetanga na kũkwata mavu mate mũvangonĩ ala matonya kũmekĩa mũisyonĩ na kũlea kwĩanĩsya ndoto syoo. Katika this our constituency, which is Kitui West constituency, tumeona kumekuwa na uongezeko sana wa around 43 cases za early pregnancies. In our Kitui County in general, nini kinachangia hii? Kitu kinachochangia sana hii early pregnancy sana, kwanza ni umaskini, ya pili ni ukosefu wa mawaidha katika wasichana wetu, ya tatu pia ni umahiri. Wasichana wetu tumekosa kuwafunza kukataa vitu zingine, tumekosa kuwafunza kuwa watu wenye kujimekea decisions and knowing their future. Ni tuwakumbushe watoto wetu wasichana, tuwakumbushe they have a bright future ahead, na saa hii sio muda. Tunasemanga there is time for everything. Munyoki nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩkũtetheesya vanene kũmanya ũima wa mwĩĩ wa syana ila siũsyawa vamwe na kwĩvetanga na mũisyo wa mowau ala manyamasya syana nini. Amwaitũ aya na ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩmavikie na kũtetheka lĩu wa sikũkũ kuma kũla kwĩ ĩkundi ĩĩ ya Vincent Munyoki Foundation. Kĩndũ kĩla twakũtetheka nakyo kũkũ nĩ ũlaĩ wa syana, ve leso na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Nĩtũtũngĩa Vincent Munyoki Foundation mũvea, na nĩthuthya ala me mĩsyĩ, ala aito ala me mĩsyĩ maanĩwe kwĩmba mayũka sivitalĩ kũu kĩliniki, matakĩtalĩ matethanasya. Twĩ na ũtanu ithyĩ akina mama ala methĩĩtwe me na kweteela syana kana me maito. Twĩ na ũtanu nũndũ wa ũthokewa nĩ Vincent Munyoki. Twĩ na mũvea nũndũ wa ũtũnenge syĩndũ mbingĩ sya kweteela kana. Ũndũ ũmwe nĩthuthya andũ ala makina mama mataendaa sivitalĩ, methĩwe makũka sivitalĩ, kwĩna maũseo mengĩ na kwĩna kũtetheka. Twĩtũnga mũvea ta akina mama. Kĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mbee wa andũ akũũ 600 ma kwambĩĩa myaka 70 kuma location ya Kithioko sub kauntinĩ ya Masinga kauntinĩ ya Masakũ nĩmatethekie na lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ ĩkundi yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ kwa ĩsyĩtwa Gaps Foundation. Nĩ ĩseso yĩla yatwaĩĩsw'a kanisanĩ wa AIC Kithioko, vala kwĩanana na ũũngamĩi wa ĩkundi yĩĩ nĩmekũelesya kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩsanĩa vamwe ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi. Daniel Nzeka nĩ mwandĩki nthĩnĩ wa ĩkundi ĩĩ, na ũla ũkũelesya ĩkundi yĩĩ ta yambĩĩe kũmaĩa lĩu andũ akũũ kuma mwaka wa 2018, na vala mbikĩa yu namba ya ekali aa ĩendee yongelekete nthĩnĩ wa myaka ĩĩ. Giving back to the community. Kwa hivyo, tukakaa chini, tukakuja na hii shirika, tuko na kamati, mimi ni katibu mkuu, Na vile nimesema, tulianza mwaka wa 2018, na leo tarehe 20, tunakuanga na hii sikukuu kila mwaka Disemba. Na leo tumekutana hapa AIC Kithioko, na tuko na watu 549. Hii sikukuu si sikukuu ya ambao ati watu hawajiwezi, ama sikukuu ya maskini. Hii ni sikukuu ya watu ambao wako miaka 70, 70 years kwenda juu. Nũkũweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũtetheka kumana na ĩseso yĩĩ. Ndani kuna sukari, ndani kuna unga wa ngano, kuna unga wa mahindi, kuna sabuni ya kuoga, kuna mchele, kuna mafuta ya kupikia, alafu tunawapatia bahasha kila mtu tunawapatia. Na kufikia hapo, namba imekuwa ikiongezeka sababu watu ni lazima miaka iongezeke, na tunakuanga nayo kila mwaka, na hii shirika imesaidia watu sana, na tumeona watu wakifaidika, watu wakifurahia, watu kukula sikukuu. Ta ũkũlyo nĩ ũmwe kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau maĩkĩĩthye nĩmanzĩĩsya maseso ta aa, na ala matonya ũtethya mwene nthĩ, na mũno ĩvinda yĩĩ ngarama ya mĩkalĩle ĩ ĩũlũ. Asya wĩ na 2,300, 300 sya mota na 2,000 sya sikũkũ, nĩ kenda tũtetheesya amwaitũ ala methĩĩtwe matũsyaĩte na makatũea tũitũnga kũla kwĩ community. Nĩ mũvea nũndũ wa Ngai kũtũtethya, na kĩla mwaka tũkaendeea o na ũmanenga sikũkũ o andũ ala mena myaka 70. Asante. Kũlya andũ ala aathime pia methe mena wĩto wa kũtetheesya andũ ala matetonya kana amwaitũ ala akũũ, nĩ kenda Ngai o namo amaathime, nũndũ maathimĩtwe nĩ kana maathime andũ ala angĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Musangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mbĩtĩkĩlye livoti ĩsu yake Lina Musangi ĩtũtwae nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Twĩsyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Masyĩtwa nĩtawa Mheshimiwa Robert Basil, mũmbunge wa kĩsio kya Yatta. Nĩenda osa mwanya ũũ nende andũ makwa ma Yatta onthe Merry Christmas na mwaka mweũ mũseo, na nĩsyoke nĩ Akamba vonthe vala mavika na andũ ma Kenya kwa jumla. Nĩnamendea Christmas kĩseo na mwaka mweũ mũseo. Nĩnĩsĩ nĩ ĩvinda yũmũ, nũndũ vayĩ ĩvinda yĩngĩ Akenya maaĩthwa mate na ilovia ta yu kwĩkali lĩu. Nĩ ĩvinda yũmũ kwa andũ maitũ, nũndũ ngalama ya syĩndũ kuma ĩla syĩndũ syaambatie na taxes mbingĩ syongelwa, ngalama nĩyongelekile mũno kwa mũndũ wa kawaida. Na nĩ ĩvinda yũmũ, nĩvo tũkwasya ta andũ onthe maithi sikũkũnĩ, no ũseo o twendane, nũndũ kwĩ thĩna andũ no mendanaa. Tafadhali tũtwae mĩtokaa o kwa ndaĩa, tũtwae mĩtokaa nesa, nĩ kenda wĩthĩe tũinasya mathayũ ma andũ maitũ, wĩthĩe ithyonthe nĩtwakĩla mwaka mweũ twĩ vamwe, twĩ na ngwatanĩo na twĩ aima. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Ekali ma Mwea Settlement Scheme nĩmaatĩsya kũtwaĩsya maandamano ĩtina wa mboka ya kũtanĩa mwaka mweũ kumana na kĩla meũweta ta vena mũvango wa kũmavenea itheka syoo sya ũtiĩwa na ila mekalĩte vo kwa ĩvinda. Maineenea sokonĩ wa Mbonzũkĩ ũla wĩ Mwea, ekali aa vamwe na atongoi ma kĩsio kĩĩ measya nĩmeũsaanĩw'a nĩkĩ ĩseso ya kũaa mavalũa ma itheka yĩendee na kũtw'ĩka yĩyĩũngamĩe na maũndũ ala matumĩte yĩyĩũngamw'a mainamba kũthĩnĩkĩwa. Twĩkwatene nake Ben Mũsaũ. Maineenea sokonĩ wa Mbonzũkĩ, ene nthĩ ala matwĩe kĩthekanĩ kĩla kĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo kya Mwea Settlement Scheme na kĩla kĩ mbee ya ĩtheo nĩmatĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo makĩlanĩlya mwaka mweũ nĩ kana kũsukumĩĩa serikali kũelesya nĩkĩ title deeds sya kĩtheka kĩĩ siendee na kũnenganwa kavindanĩ kala syaũngamiw'e nĩ serikali. Sasa tuache kuletewa project ya title ziko mahali. Tunangoja tukule sikukuu. Tukimaliza kula sikukuu, watoto warudi shule, alafu sisi wote tuandamane, tuende kwa registrar akutupatie title deed zetu, kwa sababu tunataka pia title deed za shamba zetu. Sababu huwezi kukaa kwako nyumbani unasikia kuna title inapeanwa na wewe huna. Ene nthĩ aya meweta ta ve na andũ meũtwaĩĩsya syĩko sya kũingĩanĩsya ene nthĩ, maiweta kũnengane title deeds ithi ta kũendeea na kũĩmĩa ngusanĩsyo. Wao wanafanya nini wakati unapea watu title kwa shamba ambao hata mtu mwenyewe hajui ni wapi? Hajui ni wapi anapewa title aende. Unampatia title. Hiyo ndio incitement ya serikali against its own people. Nimekuja huko 1985. Kutoka 85 mpaka leo, watoto wamekuwa wazee, mimi nimekuwa mzee. Sasa wale watu wanasema ni scheme ni yao, waonyeshe serikali barua ile ambayo wamenunua naye hiyo shamba, na sisi tunajua shamba ni ya serikali, na tuko na kitambulisho ya hapa. O kavindanĩ kau, ene nthĩ aya nĩmamwenda DCC wa sub-county ya Mwea kũelesya nĩkĩ ĩseso yĩĩ yĩendeeye vate kũkonia ene nthĩ. Tunaomba serikali kuu ikuje hapa ituambie, wakati inapatiana title deed, mtu ako Ishiara, mtu mwingine ako Murang'a, mwingine ako Kiambu County. Watu wamekaa hapa hii miaka yote, wanataka watoke hapa waende wapi? Tumejenga mashule, tumejenga kanisa, tumejenga soko. Sasa watu wetu jameni, wanaambiwa watoke Mwea waende wapi? Sasa wengine wanatoka huko Keretile, wanakuwa huko pande ya Embu, wengine wanatoka Nyeri, ati wanaenda kuchukua title shamba ambaye tunaishi. Tunataka amani na hatutaki vita. Kila mmoja akae kwao, kwa maana siku hiyo yote wanajua mahali ya kuishi. Wanatafuta shamba ya kuuza na hakuna shamba ya kuuza hapa area hii ya scheme. Sisi tunamlilia kiongozi wetu kama President Ruto asikie maombi yetu sisi kama wamama. Tuko na shida mingi sana. Hebu atusikie. Hebu ona vile tunateseka, tunasomesha watoto wetu ni wadogo, hatuna mahali pa kuenda na tunaambiwa tuende. Sasa sisi tunaenda wapi jameni? Ũla wa mĩũnda. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tyo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ngusanĩsyo sya itheka, amwe ma atongoi kuma kauntinĩ ya Kiambu nĩmakũlya silikalĩ kũnengane umĩlu ĩũlũ wa ũndũ ĩkwatĩte kĩtheka kĩmwe kĩna makili ma eka kĩla kĩ Ruiru kauntinĩ ya Kiambu. Kĩĩ kĩũka ĩvindanĩ yĩla aingĩ ma ekali ma kĩsionĩ kya Gikimari ku Ruiru mena wia wa kũkuthũwa kĩthekanĩ kĩĩ kya eka 3,000 kĩla mekũelesya kana mekalĩte kĩthekanĩ kĩu kwa ĩvinda yĩasa. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Josephine Koki. Sisi wakati Mimi nimeshangaa juu baba yangu ndio amenipatia shamba na niko na title. Sasa kusikia ati hiyo title ni fake, sikulala hata sikuona usingizi. Ile kitu imenisumbua sana, tuko na wazazi wako na miaka 90, 80s, sasa pressure yao iko juu. Mnauliza serikali, tutafanya nini? Wazazi watakufa, watatuacha na nani? Juu sasa vile imeendelea, hao wamama pressure iko juu, hata hawakukula, wamelala bila kukula, na shamba ni zao. Na hii shamba ilikuwa inaitwa Juja. Kwa hivyo, pande ilikuwa na sehemu tatu. Iko Gikumari, iko Zone T, na iko Juja Farm kule upande wa Athi. Na saa ile unafanya balloting, ulikuwa labda unachukua ballot hazilingani kwa zile portions. Plot yako inaweza kuwa upande ya Gikumari na shamba iko upande wa Juja. Nauliza swali moja tu, kwani hii serikali huwa inatoa title namna gani? Kwani title deed ile ni original ama genuine inakuanga ikiwa namna gani? Kwa sababu ikiwa kuna title ingine inafaa ionyeshwe na mwenyewe aonekane ni nani. Na kitu cha pili ningetaka kuulizia, huyu anayedai, anadai hii shamba ni lake, Alikuwa wapi miaka hiyo yote ili ifike hapa? Wakati watu wamejijenga, wakati watu wamelea watoto wao na wakaonyesha mahali ya kuishi, ndipo wanakuja kusema hapa ni kwao. Tukitaka serikali iingilie kati juu hii mashamba ni yetu. Hatukununua kwa mtu, ilikuwa ya mzungu. Na mzungu alilipwa pesa yake na akaenda. Sio kwa mtu tulinunua. Sisi tulinunua kwa mzungu. Ilikuwa shamba ya mzungu. Tukanunua. Na mzungu akaenda. Na hiyo ni miaka mingi. Sasa ungetaka haki, ama ungetaka aje? Tunataka haki yetu. Shamba ni yetu. Hata wale watu walifukuzwa wengine kule, serikali ilinunua mashamba ikawapatia, si ndio? Kwa hivyo hakuna haja mfukuze watu ati mlete mtu. Ufukuze watu, ulete mtu. Hii nchi ni ya watu au ni ya mtu? Hili ni jambo la kukera, lakini kama vile nilisema, tusianze na fujo. Kwa sababu mimi kama Simon, hakuna karatasi nimeona, hakuna mtu amekuja kuniambia. Ni vile tu nimeona tingatinga zimekuja pale, polisi wamejaa hapo, na ni mtu sijui ni mtu na gani. Kwa hiyo ndio tuko na mwĩhoko. Nake mwanake ũmwe kwa ĩsyĩtwa Justus kuma kauntinĩ ya Nandi na ũla kwa oyu ũthũkũmaa wĩa wa ivalũa Mavoko ũkamba wa Athi River na wĩthĩĩtwe na mea ma kwenda kwĩyĩũnga na kĩkosi kya volisi, ĩndĩ kĩthito kyake kĩkakonga ũkũta. Yu nũkwĩkaĩla Inspector General wa volisi vaa nthĩ ya Kenya, Japheth Koome, amũnenge ĩvuso ya kũkomana nake na kũmũnenga mũthĩnzĩo ũla ũnasie kuma ĩvianĩ na wĩna ĩsyĩtwa yake ta nzĩa ĩmwe ya kũsisya kana ndoto yake ya kũlika kĩkosinĩ kya volisi no yĩanĩe. Mwanake ũũ ĩngĩ nĩwavikĩie kwĩthĩwa aielesya kana ndoto yake nene nĩ kwĩthĩwa ailika mũvĩanĩ wa volisi, na ĩtina wake kwĩthĩwa aitata kwa ĩvinda yĩasa nĩũemeleelwe na nũkwenda avikĩe kwĩthĩwa aikomana na inspector ũũ, Japheth Koome. Nimekaa muda mwingi sana nikitafuta kazi ya kujiunga na kikosi cha polisi, lakini imeshindikana kiasi. Nilijaribu 2016 after form 4, sikuweza kumanage kupata. 2019. Pia hii mwaka ingine ya juzi nataka kuchukua hii Januari, nilitaka kujaribu, nikaona kuwa miaka yangu imepita na by one year, nikasema acha nirudie Inspector General of Kenya Police, His Excellency Japheth Koome, hii zawadi yake ili niweze kumsalimia na at least tupige picha naye hata. Nikasoma huko, nikachukua kikosi ya plumbing. Then after hapo, my prayers ilikuwa na after hapo shule ni kujiunga na kikosi. Lakini after hapo nimejaribu, imeshindikana. Nikaamua kuundia His Excellency Inspector General of Kenya Police, Japheth Koome, hii zawadi ili niweze nimkabidhi yeye, tukae chini na yeye, niambie moja, mbili, tatu, kwa maana hii ndio zawadi yake nimemtengenezea. Kwa upande wa wale vijana ambao wanatafuta kazi, ni mimi nataka kuwaambia kama Justus, msikufe moyo sana, kwa maana huwezi jua bahati yako imetoka wapi. Sasa ile kitu naomba, nakuomba His Excellency Inspector General of Kenya Police Japheth Koome, nakuomba unipe fursa ili niweze nikupate, ili nikukabidhi hii zawadi ambayo nimekutengenezea.